Арҵаҩра ари занааҭӡам. Арҵаҩра уаниуа иуциуа ҟыбаҩуп рҳәоит. Уи иацуп аҭакԥхықәра ҳаракы. Избанзар, ахәыҷқәа аҵарадырҵарадагьы уара ухгьы аус адуулалароуп. Николаи Гоголь иҳәон, аӡә иааӡаразы раԥхьаӡа иргыланы ҳхы ҳааӡароуп ҳәа. Арҵаҩы имазароуп ахәыҷқәа рахь абзиабара, илазароуп ачҳара, адисциплина, аха зегьы ирхадоу дызҿу аус иамоу аҭакԥхықәра еиликаауазароуп. Хыхь еиқәҳаԥхьаӡаз аҟазшьақәа зегьы злаз лакәын Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Тамшьтәи абжьаратә школ аҟны 40 шықәса инареиҳаны аус зухьаз Еҭери Кобалиа-Занҭариа. Лара анемец бызшәа рылҭон, аҵара-ааӡаратә процесс акыр аџьабаа азылбахьан, аԥсҭазаараҿы дпатриот дуун. Мы всегда брали с неё пример. Она была заслуженный учитель. Всё в её руках было просто великолепно. Все уроки, все мероприятия, которые они проводили, даже класс её был самым видным таким, всегда опрятный, чистый, ухоженный. И она со своими детьми так разговаривала, на уровне себя ставила. Пусть они пятиклассники, пусть они шестиклассники или какие старшие классы. Она со всеми говорила с добротой и тут же со строгостью. Я, например, помню, как мы ходили к ней на урок и смотрели на неё, как она проводит урок, как она готовится к этому или какому-то мероприятию. Мы учились у неё очень многому. Еҭери Андреи-иԥҳа изҿыԥшуаз рҵаҩын. Лара еиҵалааӡеит хыԥхьаӡара рацәала аԥсҭазаараҿы иаԥсаны изызҳауа аҵеицәа. Урҭ дрызгәдуун, есқьынагь дрызҿлымҳан. Лара иланаршьахьан арҵаҩраҿы зҽалызкааз ҳәа аорден, иара убас Қырҭтәылатәи ССР жәлар рҵарадырраҿы иалкааз ҳәа амедал. Лдырра, лыхшыҩ зегь шлымаз лынарцә мҩа дықәлеит. Лара лхаҭа лыҩнаҭатә ԥсҭазаара уанахәаԥшлак, иузхон лааигәара аҟазаара. Амал акәӡамызт дзышьҭаз. Илымаз лхалагӡан, ҩыџьа аҭыԥҳацәа, аҵеи хазынеи, Аԥсынра иалалыргылеит. Иахьа Аԥсны ихәарҭа дуӡӡаны иҟоуп лыхшаз, лмоҭацәа зҳәаз еиԥш. Сара абра рҵаҩык иаҳасабала санымҩахыҵ, сызҿыԥшуаз лара Еҭери Андреи-иԥҳаи Раиса Ҭиасулҭан-иԥҳа Амҷыԥҳаи. Иагьырҵаҩцәан, иагьааӡаҩцәан. Аурысшәа бзиаӡан, аԥсуа бызшәа бзиан, иара анемец бызшәа ҳәа иҟазгьы ҳаурокқәа дырҭатәон, дҳахәаԥшуан, иахәҭамыз акала џьара мҩахҟьарак ҟалар, иаразнак дындәылҵын, унаԥхьан абас, абас, абас. Абас иҟаз арҵаҩы лакәын, дазгәарҭахьан. Зажәеи зуси зҟазшьеи еицааиуаз Еҭери Кобалиа-Занҭариа зегьы ирыхьӡоз, иҷабыз уаҩын ҳәа лзырҳәоит. Лара аибашьра анеилга ашьҭахь аусура даҟәыҵит, аха ашколтә ԥсҭазаара есқьынагь дазҿлымҳан. Даауан ашықәс ахь знык, абри, абас дынхьаԥшын, днаԥшны, зегьы лгәалашәан, шаҟа жәдыруазеи ҳәа абас зегьы акәакьқәа зегьы дрыхьыԥшны лышьҭахьҟа дцауан. Уаҳа аннеиуазгьы лызҵаара аҵаҩратә ԥсҭазаара иазкын, лчеиџьыка. Абас дҳазхьаауан. Иахьа абра арҵаҩцәа зегьы хьаас илыбдбыргын, абри ашықәс ахы, мап, Еҭери Андреи-иԥҳа дышԥаҳцәыӡи? Аҳ ҳәа абас рҳәо. Лхәыҷқәа аҵарақәа ирылган, аӡәы дырҵаҩ дууп, Мимоза Платон-иԥҳа, егьи диуриступ, Резо еицырдыруа аҵеи иоуп, дырдыруеит. Ну, абри ақыҭа аҟны рнапала, рџьала аӡәы акы имҵԥаан акәымкәан еиҿыркааз. Рбаҳчара уҭаԥшыр, аԥсҭазаара угәаҳәо, абри зегь зыбзоуроу лалоуп. Лажәеи, луси, лҟазшьеи зегь еицааиуан. Еҭери Андреи-иԥҳа аус лыцызуаз лҩызцәа, дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит зус здыруаз, агәыразреи аҳалалреи злаз уаҩны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.